Yabantu asehlalani phansi ke sanhlalani phansi yiwethu mamelani ke. Masiqale kuMadlanga Commission because uzanike size nazo ngoline. Masiqale kuMadlanga Commission yonke lento. Mamelani ke. Saturday kulomgqibelo sisuka kuye. Kulomgqibelo sisuka kuye hayi fantyulu kudu. Indaba zoba hayi uTerry Motau uyishiyile iMadlanga Commission kwathini ngubani uTerry Motau? uTerry Motau yi-evidence leader. Yabo in fact yi-chief evidence leader yakuMadlanga Commission. So kongoku i-evidence leaders ke are those people that are gonna say okay sizawujonga ubhandle bani kukho into ethile nento ethile so that umuntu xa testify it's easy to navigate the evidence. Yabo benza loo nto ke i-evidence leaders. Hayi ke fine. So uTerry ke ngoku is terror esi besi chief evidence leader, meaning that ebeyinqoqonqoqo yakhona ezinye zonke ezezinye i-evidence leaders basically guys bezithayivela ikatari yakhe. Bezixhentsela ikatari yakhe. Okay hayi fine kuthiwa uyekile ke ngoku. Hey hayi sonke sithi xhunguba uyekiswa yintoni kwenzeka ntoni singazifumana impendulo. Yabo uTerry kanti hayi uzawuya ku702 ke ngoku i-radio station yakhumbula la radio station kaAnel ke 702 ke i-radio station. Waya ke ku702 uTerry wabuzwa umbuzo ba uyekele ndoni kwiMadlanga Commission. Yabo sathi isiterror nimamele kahle guys, sathi isiterror kuye kwabakho imiqobo endleleni yakhe yoba enze umsebenzi wakhe. Kathanga umqobo uthe imiqobo yena wabona bakuzaba difficult into nokubana aqhubeke ke enze umsebenzi wakhe kusekho le miqobo ikhoyo kule ndlela yakhe. Kutsho Terry ke akutsho mna. Yabo hayi waphinda waqhubekeka ngicimba uzayiyeka apho mna. Hayi kanti uzawuqhubekeka kanti zezi zinolwimi. Waqhubekeka ke wabe esithi no enye into endingayithetha endingayimenshina kule nto lemiqobo ndithetha ngayo into nokubana we were only allocated 147 million basenze yonke lento, and ke ngoku 147 million ayikho enough because kufuneka kubekho i-IT, kufuneka kubekho i-evidence leaders, kufuneka kubekho all these things that you need for le commission ba mayibe successful. So ke ngoku nge-147 million it was impossible to get all those things. Akutsho mna ke kutsho uTerry. Yabo so ndihlale ke mna ke ndicinge lento because bekusevenothu apha ensukwini ndihlale ndicinge lento qumba okay maybe right because remember iZondo Commission they spent about $1 billion, like yabo i-billion kuZondo Commission. I-billion ke guys, billion imali leninzi ukufa, i-billion ziimiliyoni ezi-1000 i-billion. So when you compare that money that they spent kuZondo Commission, we compare na le Madlanga Commission, obviously guys, and in that space, obviously, and they ask about what it takes. So mna ndivela ngiqomba no, but it's not a big deal. No ba nyani ke ikosta imali eninzi ngaloo ndlela. Fine. Ndayiyeka. Yava ndithi ndayiyeka guys. Ndayiyeka qomba hayi fine okay, I understand that. Fine man ndiyeke. Ndathi ndisayiyekile ndimayinde ibusiness yami as usual. Hayi tyurukudu Minister of Justice eTV yami tyurukudu Minister of Justice ndithi hayibo sisi yintoni wafika ungxamile yabe isithi iMinister of Justice bana uTerry makathethe esona sizathu esimenze ayeke ku-commission. Makathethe sona sizathu esimenze ayeke ku-commission because akakwazi uatheka i-department yakhe athi i-budget was not enough, whereas wonke umuntu ebenikiwe opportunity yoba a-review i-budget, a-review yonke lento before iqala noqala i-commission. Akutsho mna ke kutsho la sisi we-justice wabe esithi uTerry makaphinda abuye azoxelela iSouth Africa ba uyekele ntoni ku-commission because esizizathu sona ayikabi siso. And ke ngoku into endicabukisayo yoba ndothuka mna sesezireyidweni ethetha ngalento ndiyaqala uyiva mna sendiyiva ereyidweni and ke ngoku ublame i-department yam. Wathi awutsho korongo ke kule game, wathi hayi kule game hayi uhambe korongo kule game uTerry because andizuyeka. uTerry kuzawufuneka ebuyile ebaxelele abantu base-South Africa ba yintoni emyekise i-commission. Heli nani ngaphinda ndathi xhungu
bendisithi kuni ndiyiyekile le nto, bendiyiyekile nyhani, ndiqomba hayi wethu everybody has i-freedom apha eSouth Africa, umntu angayeka xa efuna uyeka, kwathini. Ndiphinde ndathi back to square one, ndithe xhungu again bantaseke. Sikuloo nto ke ngokuba asikasazi isizathu sikaTerry soba ashiye ikhomishini. Phinda ubuye esitherere mntase usixelele. Phinda ubuye esitherere usixelele kaloku. Awukwazi kaloku, you can't leave us hanging. Phinda ubuye usixelele because le budget yona iyaphikiswa le budget. Kuthiwa uyaze beforehand into yebudget ba imali ozayinikwa yi-147 million. Izana le miqobo, thina sifuna le miqobo sizodila nayo accordingly. Izana le miqobo sitherere.